Nawr ar S4C, pawb a'i farn sydd ar gael gydag isdeitlau Saesneg ar y botwm coch. An English translation is available now on our debate programme Pawb a'i farn. Sky Plus free view of Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or a Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Nawr draw ni at Sion Jenkins. Helo, noswaith dda I chi, a chroeso I Pawb a'i farn, heno o Bangor, dinas sy'n dathlu I 5 blwydd yn 500 eleni. Odyn ni yma yng nghanolfan Pontio ym Mhrifysgol Bangor a Wes. Mae gen I ni ddigon i'w drafod, gyda Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn ailwampio'r system les, toriadau ym myd addysg Gymreig a phryder cynyddol am ddiogelwch byd eang. Ac yn ymuno fi I drafod hyn a llawer mwy heno ma. O Lafur Cymru, Alun Davies, aelod Senedd Cymru dros Flaenau Gwent. Am y tro cyntaf fel panelydd ar Pawb a'i farn, Llinos Medi o Blaid Cymru, aelod seneddol Ynys Môn. Ar ran y Ceidwadwyr, mae dan ni Mostyn Jones a Dr Dyfrig Jones, uwch ddarlithydd ffilm ym Mhrifysgol Bangor a swyddog undeb. Croeso cynnes I chi'ch pedwar, croeso cynnes I chi gynulleidfa fan hyn, a croeso cynnes I chi gytre hefyd I Pawb a'i farn. A chofiwch hefyd fod cyfieithiad Saesneg byw ar gael ar y botwm coch. Please press your red button now if you'd like a live English translation. Ni'n dechrau heno gyda'r newyddion mae'r byd addysg yng Nghymru di bod yn dygymod ag sef bod cannoedd o swyddi yn yfantol yn ein prifysgolion ni. Mae Bangor yn ei plith, prifysgol sydd â bron I ganrif a hanes o hanes yn y ddinas yma. A mae'n cwestiwn cynta ni heno felly yn dod gan Gwion Rowlands. Gwion, beth yw dy gwestiwn di? Helo, so fy cwestiwn I ydy, mae cyllid addysg uwch yng Nghymru yn ansicr iawn ar hyn o bryd. Gan fod problemau yma ddim yn ddatrys ei hun, pa gama dylai'r Llywodraeth gymryd I ysgoi y sefyllfa rhag gweithygu? Diolch yn fawr iawn I ti Gwion. Dyfrig, fe na I ddod ato ti yn gyntaf fel rhywun sy'n darlithio fan hyn Mangor a swyddog undeb hefyd. Beth yw'r teimlad fan hyn ar hyn o bryd yn y brifysgol? Wel, fel mae'n rhaid I ddychmygu, mae'n gyfnod eithriadol bryderus I ni. Mae'n adoriadau sylweddol I gyllideb y brifysgol dros y blynyddoedd nesaf. A nad oes ddim bygythiad o ddiswyddogwyr fodol wedi cael ei gynnig ar hyn o bryd, mi ydan ni wedi cael rhybydd y gallai hyd at 200 o swyddi fynd. Felly, fel ydych chi ddychmygu, mae'n gyfnod pryderus, ofnus I pawb sy'n gweithio. Ond chi'n deall pam? Chi'n deall yr ysymeg dros hyn? Wel, mi ydyn ni'n dall bod yna argyfwng ar draws addysg uwch. Mae 75% o holl brifysgolion Prydain mewn yn gwneud colled ar hyn o bryd, yn torri swyddi. Ar draws Prydain mae yna dros 10,000 o swyddi o dan fygythiad, a mae hyn yn mynd o bob math o brifysgolion bychin fel Bangor, I brifysgolion anfarth fel Durham a Caerdydd. Does o neb ar hyn o bryd ag eithrio chi Rhydychen Caergrawnt, LSE, prifysgolion mawr Llundain. Does na bron iawn ddim un prifysgol ym Mhrydain sydd yn ddiogel yn ei sefyllfa chyllidol. Ond ar ddiwedd y dydd, busnesau ydyn nhw, a fe ddylen nhw gael I rhedeg fel busnesau, na? O, naci, nid busnes ydy prifysgol. Sefydliad ydy prifysgol sydd yna I ddarparu addysg. Sefydliad fel y Mangor gath I chreu hynny drwy gyfraniadau y gweithwyr, pobl gyffredin Bangor a'r cylch yn cyfrannu arian mwyn sefydlu rhywle mwyn yn nhw allu mynd I gael addysg uwch. A chi, wrth gwrs, mae rhaid cyllido addysg uwch, a mae hynny'n golygu pres yn dod I mewn, y pres yn mynd allan. Mae rhaid gwneud yn siŵr bod na ddim colled, dwi'n dall hynny, ond nid busnes ydy addysgu. A mae'n sefyllfa drist a threnus os ydyn ni'n mynd I sôn am addysg fel busnes. Alun Davies, na I ddod mewn a chi fan hyn, eich llywodraeth chi wrth gwrs, Blaid Lafur sydd mewn grym y Mae Caerdydd. Ydy'r llywodraeth yn mynd I ddiogelu rhywle fel Bangor? Wel, mae rhaid ni diogelu addysg.
addysg uwch ac addysg bellach. Mae yna doriadau yn digwydd ar hyn o bryd yn Coleg Gwent gyda fi hefyd. Felly mae hwn yn groesus yn addysg ar ôl 16. Felly mae rhaid ni ystyried beth i purpose ariannu addysg ar y lefel yma. Dwi ddim erioed wedi teimlo'n gyfforddus i weld y fachnad yn rheoli addysg, y darpariaeth addysg. Pan nes i Aberystwyth i'r coleg, ges i grant llawn, oedd gen i access i bydd daliadau i talu llety a pethau yn ystod y gwyliau. A mae'n torri fy nghalon ni nawr i weld pobl ifanc gyda dyledion yn dechrau bywyd gyda dyledion. Dwi ddim yn deg efo nhw, a dyw e ddim yn gweithio i ariannu y sector fel bod mae'n angen. Felly, mae Llywodraeth Cymru wedi rhoi 19 miliwn. Maen nhw wedi addo 19 miliwn, ond dyw hynny ddim yn ddigon. Dyw e ddim yn ddigon. Ac dwi eisiau cael gwair o syniad yma bod prifysgolion yn rhywsut yn busnes breifat. Mae arian sy'n cynnal addysg uwch yng Nghymru yn dod o ffynonellau gyhoeddus. A mae rhaid ni derbyn hynny. A wedyn ni, mae rhaid ni gofyn i brifysgolion, be ydych chi'n neud gyda'r arian yma, ac be ydych chi'n neud ar ran Cymru. A be licwn ni weld, dwi'n cyfarfod, ydych chi'n methu mynd nôl i dyfu ar 80 pan o'n i yn y coleg, ond licwn ni gweld ni'n dechrau ystyried rhywbeth fel treth i grafodigion, felly mae pobl yn talu a ran beth nhw'n gallu afforddio am gyfnod, a bod ni'n sicrhau bod arian yn dod mewn i brifysgolion. A wedyn ni, dyn ni'n gweld prifysgolion fel rhan o'r system addysg y gwlad, a ddim just yn busnes private. Dwi erioed wedi gweld addysg yn busnes private. Mostyn, be newch chi o'r sefyllfa ar hyn o bryd? Dydy brifysgolion ddim yn just yn busnes preifat. Mae 89% o waith ymchwil Prifysgolion Cymru cael ei gydnabod o'r safon gorau yn y byd, a dylai bod ni fel y Cymru yn falch iawn o hynny, ac mae'n creu balchgar cenedlaethol, dydy. Ond o'ch chi'n sôn am yr 19 miliwn o bunnoedd sy'n cael ei roi gan Llywodraeth Cymru, wel y gost o yswiriant cenedlaethol yn newid i Prifysgolion Cymru di 20 miliwn o bunnoedd. Felly mae'r cost, yr arian dach Llywodraeth Cymru roed, cael ei gymryd i fyny i gyd, jyst fe'r newid yn yswiriant cenedlaethol. Ond dim just yswiriant cenedlaethol di'r rheswm pan bod pethau'n ddrwg yn y prifysgolion yma yng Nghymru ac ar draws y Deyrnas Unedig. Mae yna broblemau efo'r ffïoedd mae myfyrwyr yn talu. Dwi'n gwybod bod y Ceidwadwyr wedi gwneud y peth dadleuol o godi y ffïoedd, a mae Llywodraeth Prydeinig rwan llafur wedi gwneud yr un peth. Ond cwrs rhata yn ôl gost i brifysgol di tua 12,000, a dryta di 30,000. Felly unwaith ydych chi'n dechrau'ch cwrs, mae'r brifysgol yn syth yn ei colled. Wedyn mae hynna yn broblem. Mae eisiau edrych ar grantiau ymchwil hefyd. Mae Prifysgol Bangor yn cael tua 33 miliwn o bunnoedd fewn trwy grantiau ymchwil, sydd yn dda iawn, ond mae Prifysgol Lerpwl yn cael 123 miliwn. Wedyn mae Prifysgol Lerpwl wrth gwrs yn fwy 30,000 o fyfyrwyr Bangor 10, ond mae Lerpwl yn cael 4 gwaith yn fwy o'r pres ymchwil nag ydy Bangor, a mae Prifysgol o'r Wrecsam ond yn cael tua 1.5 miliwn. Felly da ni'n dynnu fwy o pres fewn i'r ymchwil hefyd. Mostyn, Llinos fydd a fi nôl atoch chi yn y man. Fi'n gwybod da Plaid Cymru i chynlluniau ei hun ar hyn, ond fi jyst eisiau mynd nôl at Gwion o Sgai. Gwion ti yw llywydd ymcbyf yn hyn ym Mangor. Beth yw'r teimlad ymysg y myfyrwyr fan hyn yn sgil y newyddion yma? I fod yn holl onos, dwi'n meddwl pryder amdan myfyrwyr Cymraeg. Bob blwyddyn allan, mae yna elfen o llai o recriwtio myfyrwyr Cymraeg, a os da ni'n sbio ar y dyfodol a bod hwnnw'n cario ymlaen, sut da ni'n mynd i gario ymlaen efo'r gymdeithas Gymraeg. Da ni hefyd yn ymwybodol bod yna rhydwaith seren, so felly mae'r Llywodraeth yn annog myfyrwyr Cymraeg i fynd i astudio'n Lloegr, ac wrth gwrs dydyn nhw'n dod yn ôl. So felly pryder sgynna i fod yn holl onos. Ti'n pryderus am y rhydwaith seren ar enghraifft? Ti'n meddwl ddyle pobl gael eu hannog falle i fynd i Loegr, fe ddyle fod yna ffocws fan hyn yng Nghymru i gadw myfyrwyr yng Nghymru? Ynddo, ar hyn o bryd, efo'r pryderon, dwi'n teimlo bys wedi gallu cadw mwy o myfyrwyr Cymraeg i astudio yn Gymru, dwi'n meddwl sef o'n helpu lot. Mae'n bwysig deud bod seren ddim yn annog pobl i fynd i Loegr. Mae'n rhoi cyfle i bobl dewis lle nhw'n astudio. Ac does dim unrhyw lywodraeth yn Caerdydd wedi mynnu bod myfyrwyr Cymru'n aros yng Nghymru. Dyn ni'n rhoi cyfleroedd i bobl aros yng Nghymru. Ond dwi'n teimlo'n gyfforddus iawn deud o pobl Blaenau Gwent, ble dwi'n cynrychioli, dim ond dewis o aros yng Nghymru sy'n gyda chi, os ydych chi eisiau arian gyhoeddus. Felly, dwi yn meddwl dylsyn ni ystyried sut dyn ni'n cefnogi
prifysgolion ac colegau yng Nghymru, ond fysyn ni ddim eisiau gorfodi pobl i fynd i goleg yng Nghymru. Dwi'n credu fysa ni yn cam nôl i ni rwysyd. Gaeth o'r chi mewn fan hyn, te Llinos. Be newch chi o'r ddadl yma? Fysa chi eisiau cadw mwy o fyfyrwyr fan hyn yng Nghymru? Wel, yn gyntaf o'r cynllun seren, mae yna brifysgolion cefnog iawn yn elwa o arian Llywodraeth Cymru yn datblygu pobl i fynd i fanna. Mi ddylio bod y prifysgolion sydd gyda digon arian hefyd yn ariannu'r cynllun yna. Mae yna le'r Llywodraeth yng Nghymru mynd ar ôl y prifysgolion cefnog yna i fod yn ariannu'r cynllun. Mae angen i ni roed y sgiliau i bobl ifanc, ond dim rhywbeth newydd ydy hyn. Da ni'n swnio, da ni'n siarad fama fatha bod hwn yn rhywbeth newydd. Dyma ydy llymder, dyma ydy gwasgu pa arian allan o gyrff cyhoeddus am dros degawd. Dyma ydy sgil effaith Brexit. Da ni wedi colli'r myfyrwyr tramor yn dod yma ac yn cael ei addysgu yma ac yn grymuso'n cymunedau ni tra bod nhw yma. A mae'r elfen ymchwil yn andros o bwysig. Mae gennym ni ymchwil rhagorol yng Nghymru, ymchwil sydd yn arwain ar faterion meddygol sydd yn mynd i godi ansawdd bywyd i'r dyfodol. A mae bob dim yn yfantol rwan, achos mae o'n lobsgows o benderfyniadau sydd yn disgyn ar y to ifanc hefyd, achos dwi'n gwybod bod chdi'n sôn Dyfrig yr effaith ar yr holl staff. Ond mae cenedlaeth y dyfodol yn edrych ar y penderfyniadau yma, achos nhw fydd y rhai fydd yn gwasanaethu ni. Beth yw'r ateb felly? Beth sy'n angen i wneud? Wel, yn ateb sylfaenol ydy ddechrau fo i bod rhaid i Llywodraeth Prydain i ddechrau fo neu tynnu nôl y National Insurance i brifysgolion. So hwnna'n gallu bod yn ddatrysiad sydyn iawn. A mi oeddwn ni ddwy yn y siambr ddwy yn ein pleidleisio i drio neu hynny, ond nath y Llywodraeth penderfynu fynd heibio. Achos mae rhai ni gael datrysiad sydyn, achos beth sy'n digwydd ydy, da ni'n colli yr intelligence na, yr oes o brofiad yn y brifysgolion wrth i bobl wneud y penderfyniadau yna i ymddeol yn fuan, ond eto mae gen nhw dal gymaint i gynnig i'r genedlaeth nesaf. Mae rhaid hefyd ail-edrych yn gyfan gwbl ar addysg yn ei gyfanrwydd fel o Alun yn deud, am beth i'r llwybr addysg yna, ond hefyd mae rhaid i ni wneud y penderfyniad, da ni angen buddsoddi'n y dyfodol. Os ydym ni'n mynd i weld diwydiannau, os ydym ni'n mynd i weld yn symud yn ei adnewyddol a falle mae rhaid i ni wneud y siw bod yn pobl ifanc ni efo'r sgiliau mwyn cael y swyddi sydd i ddod a medru byw yn cymunedau ni. A mae rhaid i ni fod yn medru sicrhau bod gen ni feddygon a nyrsys y dyfodol. A mae'r Gymraeg yn hanfodol achos yn y Gymraeg mae'n cymunedau ni, mae'n pobl ni'n heiddi cael ei gofal drwy'r Gymraeg. A dwi'n meddwl bod yr agwedd Gymraeg yna'n ofnadwy bwysig. Da ni wedi deddfwriaethu ar gyfer y Gymraeg a mae hwn yn tynnu'r mat allan o dan bob deddfwriaeth Gymraeg. Gai just roi at Alun Davies yn gofyn fan hyn, achos fod Llinos yn sôn fyna am gael gwared ar yswiriant gwladol. Bydde hynny yn helpu prifysgolion am bydd? Yn amlwg, mi fysa fe a tymor fyr, ond dwi'n credu bod y problemau'n fwy dwfwn na hynny, dyna beth o'n i'n mynd i weid. Mae gyda ni gwersi dysgu fan hyn o rhywle fel yr Almaen, ble mae addysg yn gweld fel rhyw fath o continuum o ysgol trwy colegau, busnesau, trwy apprenticeships ac y prifysgolion. A mae gyda nhw system gyfan fanno sy'n gweithio i'r Almaen a gweithio ar lefel rhynbarthol y cwrs yn yr Almaen. A dwi'n credu bod gyda ni lot fawr i dysgu fanno. O'n i siarad gyda busnes i eisiau symud mewn i flaen ei gwent dillun nawr, ymweld â nhw. A maen nhw eisiau sgiliau. Maen nhw eisiau pobl gyda'r fath o sgiliau. Maen nhw yn gallu afforddio wedyn i defnyddio'r machinery sy'n ganddyn nhw yn eu factories nhw. Ac heb y continuum addysgol yma, gallwn ni ddim cynnig y fath o sgiliau i busnesau a creu y fath o'r economi dyn ni moyn. Ac hefyd, dwi'n digon hen i feddwl bod gyda ni hawl i addysg. A mae cymdeithas sy'n gwerthfawrogi addysg yn gymdeithas bwysig i fi. Oedd y glywir yn neud y ganrif yn ôl, a mae rhaid i ni ail darganfod hynny heddiw. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cyfraniadau fyna. Fe symudwn ni mlaen nawr at ein hael gwestiwn ni, ac mae'r cwestiwn yna yn dod gan Tesni. Lle wyt ti, Tesni? Beth yw di gwestiwn ti? Pam bod datganoli y stad y goron yn gwneud synwyr masnachol yn yr Alban ond nid yma yng Nghymru? Cwestiwn amserol, a rhywbeth sydd wedi cael ei drafod cryn dipyn. Alun Davies, fi am mynd i ddod yn syth ato chi. Dyna yw polisi Llywodraeth Lafur Cymru, yw datganoli stad y goron. Pam bod Llywodraeth Lafur y Deyrnas Unedig yn gwrthod efo? Wel, bydd rhaid chi gofyn i Lywodraeth y Deyrnas Unedig. Ond mae rhaid bod chi rhyw fath o syniad. Dwi ddim yn deall e. A mi fai yn pleidleisio dim awrth nesaf yn Senedd Cymru i ddatganoli y stad y goron. Dwi'n credu bod e'n bwysig.
Ond dyw e ddim yn adlewyrchu'n dda ar y berthynas na, ydyw e? Dyw e ddim yn adlewyrchu yn dda, dwi'n cytuno. A dwi'n siomedig iawn gyda hynny. Dwi'n credu bod yn synwyr cyffredin. Chymod, o'n i sôn am y glywwyr yn cwestiwn blaenorol. O'n i yn y pwll mawr wythnos yn ôl, ac o'n i lawr fyno o dan ddair yn edrych y sut o pobl yn gweithio, ac gweld sut o ni'n sôn wedi De Cymru fan hyn, ni'n gallu sôn wedi chwarelwyr fan hyn yn y gogledd. Sut oedd adnoddau naturiol Cymru yn cael ei exploitio. A unig peth oedd yn aros yn y cymoedd oedd salwch a dylodi. A be dwi eisiau gweld yw bod ni'n gallu gwachod ein adnoddau naturiol, ond hefyd bod y arian sy'n dod, yr elw sy'n dod o'r ein adnoddau naturiol yn aros yng Nghymru, yn cael ein buddsoddi yn ein pobl, yn ein cymuned ac yn ein gwlad. A dwi ddim yn deall pam fysa unrhyw un yn anghytuno gyda hynny. Dewn ni nôl i gael sgwrs ymhellach, Alun, achos dwi eisiau holi chi chydig bach mwy am y berthynas na rhwng y Blaid Lafur yn Cymru a Blaid Lafur yn y Deyrnas Unedig. Ond fi am droi at y gynulleidfa nawr. Beth yw'ch barn chi fan hyn am stad y goron? A ddylen ni fod yn gweld stad y goron yn cael i datganoli? Pwy sydd yn... Ie, dewch yn mynd heidyn. 100%. Da ni'n Gymru, fedrwn ni ddysgu o Scandinavia. Da ni wedi blino byw ar briwsion yma yn Gymru, lle mae'r gacan bendigedig mae sgynnon ni o ran yr adnoddau naturiol. Mae yna i ni i fuddsoddi i fewn i'r cenedlaethau sy'n dŵad, ynddo? Felly, plis, dowch i ni gael hyn, achos mae hwn yn mynd i sbarduno a ffynnu yn cymunedau ni, dim jyst cynnal. Cofio chi, dim credu bod e'n mynd i achosi rhyw fath o Klondike newydd, cofio. Mae'n mynd i fod yn gwaith galed, a dyw e ddim yn mynd i just troi y tap ymlaen gyda lwyth o arian rhif yn dod mewn i Gymru. Dwi'n credu bod e'n fwy gymleth na hynny, a mae'n mynd i fod ac anoddau na falle mae rhai yn awgrymu. Ond yn braf, dwi yn cytuno bod rhaid i ni yng Nghymru rheoli ein adnoddau naturiol ein hunain. Dwi'n meddwl bod ormod o echdynnu di digwydd dros y canrifoedd, a mae hwn yn gyfla i ni gadw a datblygu. Braf gweld dwylo'n codi, ond lle Dwi angen dod i fewn. Dwi wedi arwain ar y ddadl yma yn San Steffan, a dwi'n siomedig iawn nad oes na un aelod llafur wedi nghefnogi fi yn y mun pleidlais, a pan da chi'n cerdded i lawr i bleidleisio yn y voting lobby na'n Llundain, mae'n teimlo reit unig pan dydych cyfoedion chi o Gymru gyd ddim yna yn gwneud i gorau dros Gymru a dim y blaid wleidyddol. Ond mae'r ysgrifennydd gwadol Joe Stevens wedi dweud petai'r stad goron yn cael i ddatganoli, bydde hynny'n peryglu swyddi. A dydy hynna ddim wedi dystiolaethu yn yr Alban. Felly maen nhw'n deud hyn, maen nhw hefyd yn sôn ynglyn â'i special plan, a bod hyn yn mynd i gael effaith ar y grid. Ond bysech chi'n hapus i roi swyddi yn y fantol fyna o bosib? Oedd gwelliant regime ymlaen yn deud cyfnod trosiannol o 2 flynedd, fel bod ni'n gallu delio efo'r materion sy'n codi, rhoi sicrwydd i'r busnesau, rhoi sicrwydd a hefyd yr elfen sgilio, achos mae yna gyfleon i swyddi yma fod yng Nghymru. Nid tynnu'n adnoddau ni ar swyddi allan o Gymru, rhoid o nôl yn heiddiannol i Gymru, i'r wlad sydd wedi cael ei stripio, fel oedd Alun yn deud. Ond be gath i ddeitha ni flwyddyn dwytha oedd bod Blaid Lafur yng Nghaerdydd a Plaid Lafur yn San Steffan yn mynd i golygu gwell i Gymru, ac yn barod yn ychydig o fisoedd yma, da ni'n mynd i gweld dim gwahaniaeth i Gymru, a hwn oedd yr un cyfla cynta i roed yn egwyddorol i roi Gymru yn gynta, a dych penderfyniad chi oedd i beidio neu hynny, a mae yna gwestiynau i ofyn, achos oedd y gwelliannau nes i weithiau yn gwelliannau oedd yn ddigon synhwyrol i amddiffyn yr economi leol, i amddiffyn swyddi, ond y fwy na ddim i amddiffyn beth sy'n heiddiannol i Gymru. Diolch yn fawr. Fe ddewn ni nôl. Gael cytuno gyda Llinos. A gewch chi gyfle i ddod nôl yn y man. Fi jyst eisiau droi at un cynulleidfa neu eto. O'n i'n gweld eich llaw chi lan fyna. Beth oedd chi weid? Oedd Alun yn deud, fysa fo ddim yn dod â pres yn syth i mewn i Gymru. Y pwynt ydy, mae bob sir yng Nghymru'n talu arian allan i stad y goron bob blwyddyn. Sa nhw ddim yn gofod, sa hwnna'n arian yna'n aros yng Ngwynedd wedyn. Mae Gwynedd yn gwario ffortiwn yn talu rent i stad y goron am lefydd fel Dinas Dinlla. A wedyn yn cynnal Dinas Dinlla achos newid hinsawdd. Mae beth yn nonsens dwyr ac yn sarhad arno ni. Diolch yn fawr. Ie, chi fyna, be wedwch chi? Dwi'n meddwl, da ni angen safio fo oherwydd da ni angen achub y bioamrywiaeth da ni efo, ond os maen nhw'n Be chi sy'n dweud fyna? Achub y bioamrywiaeth? Ie, y bioamrywiaeth, ond os da ni'n cymryd drosodd, wedyn bydd y natur yn iawn, bydd
byddwn ni'n cael... Achos y ddadl yw bod pethau hynny yn cael ei gwarchod yn barod, yn tyfe, gan Stad y Goron. Ond chi'n credu bod nhw'n cael ei gwarchod ta beth? Ie, gwarchod, os mae'n haws, fedrwn ni gwarchod y bioamrywiaeth. Dwi'n gweld. Mostyn, fi'n mynd i ddod â chi mewn fan hyn. Dych chi ddim yn mynd i amddiffyn cadw Stad y Goron fel y gymai ar hyn o bryd, ydych chi? O, dwi'n siom i chi, dwi am amddiffyn. Ewch amdani te, pam? A na egluro pam. Da ni efo'r sector yn ei gwynt môr mwyaf llwyddiannus yn y byd. Da ni yn arwain efo dal carbon enghraifft efo'r cynllun Hainet, sydd nid yn unig yn gogledd orllewin Lloegr, ond yn gogledd Cymru. Felly mae hwnna'n drawsfinol. Wedyn mae Stad y Goron wedi chwarae rôl hanfodol yn y Deyrnas Unedig a Cymru yn chwarae rhan blaenllaw yn y byd. Enghraifft nhw sydd yn gwario miliynau bunnoedd yn asesu gwely y môr, nhw sydd yn cynnal yr cylchoedd, lle mae rhywun yn ennill y cyfle i gael prydles. A maen nhw'n gwneud hynny'n andros o gyflym enghraifft. Ond y ddadlu, bydde Cymru yn gallu gwneud hynny dros o'i hyd? Y pwynt ydy, da ni'n hynod o llwyddiannus fel da ni ar hyn o bryd. Na, da ni efo'r sector newid hinsawdd hynod o llwyddiannus yma yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig a mewn gweithio Llinos. Mae gennym ni broblem... Na, be dyn nhw'n deithio chi ydy, fas gael deddfwriaeth yn Llundain i ddatganoli, fas chi'n cael deddfwriaeth yn Gaerdydd i greu corff Stad y Goron Cymru. Fas chi'n gorfod gwario 500,000 o bunnoedd ar prif weithredwr ac yr uwch swyddogion ac aelodau... A miliyna yn ôl i Gymru. Ac yna Llinos, be da chi'n trio wneud ydy roed yr incwm mae'r wlad ma'n gael, Cymru a'r Deyrnas Unedig, o'r Stad y Goron a'r newid hinsawdd mewn risg. Dyla bod amser Senedd Cymru a Senedd Lloegr cael wario ar gwir problemau'r wlad yma. Mae 11,000 o bobl yn ddigartref yng Nghymru. Mae 12,000 o wartheg yn cael ei lladdw i TB buchol. Mae yna amgylchiadau difrifol yn y Bwrdd Iechyd mae'n Betsi Gydwalder. Dyna di gwir problemau'r wlad yma. Dim datganoli Stad y Goron i chi gael annibyniaeth i Gymru. Biliwn o bunnoedd fydd i'r twll ariannol annibyniaeth i Gymru, blaenoriaethu pethau fel iechyd, addysg, yr economi da ni eisiau gwneud. Diolch, Mostyn. Mae'n ambell i law arall wedi mynd lan yn y gynulleidfa. Fi am droi nôl at y gynulleidfa. Diolch yn fawr, Alun. Chi fyna, beth da chi? Mae'r pwynt ydy, os na Cymru sy'n gyfrifol am hynny, mae'r arian yn dod i Gymru, a mae Cymru wedyn efo mwy o arian ac adnoddau i gefnogi'r holl bethau da chi'n newid sôn amdano. Ond y ffordd mae datganoli'n gweithio di, da ni'n cael 5.20 am bob pint sy'n cael ei wario yn Llundain. Mae hynna yn wir. Dyna debanus consequential. Mae'r Alban yn cael 113 o filiynau yn ôl i'w cymunedau. Ac maen nhw, oherwydd y ffordd mae wedi osod, mae yna 10 miliwn o fysa di mynd, felly dydy'r Alban ddim yn dweud dyrwch y pres ni ddwy waith. Yn y Barnett fformol, maen nhw'n colli 10 miliwn, ond wedyn mae yna 103 miliwn ar ôl i wario yng nghymunedau. Y pethau ti'n sôn amdano fanna, fysa arian y Stad y Goron yn gallu mynd yn ôl i roed yn ôl i iechyd, i addysg, yr hyn da ni wedi trafod yn barod efo prifysgolion, roed yn ôl yn y cymunedau sydd wedi cael ei stripio Mae Plaid Cymru a Llinos yn rhoi'r llwyddiant, y sector yn ei adnewyddadwy mewn risg, fel da ni clywed ysgrifennydd Gwadol Cymru, Llywodraeth Llafur sy'n blaid wahanol i ni yn deud. Da ni yn llwyddiannus yn y sector yn ei adnewyddadwy. Does ddim angen rhaid hynny mewn risg, mae angen gwario amser Senedd San Steffan a Senedd Cymru ar gwir problemau y wlad yma. Diolch yn fawr. Cyn bod ni yn mynd at yr egwyl, Alun Davies, fi am ddod nôl at chi, achos y broblem fan hyn yw bod na anghytuno rhwng Llywodraeth Lafur Mae Caerdydd a'r Llywodraeth Lafur yn San Steffan. Mae rhaid bod hynny'n rwystredig iawn i chi, Alun Davies. Pam fod hynny wedi digwydd? Pam fod e'n digwydd? Of gwrs i fod, mae'n digwydd, mewn bob un blaid. Ond mae'r blaid yn San Steffan yn edrych i lawr ar y blaid Mae Caerdydd yn dydy. Dwi'n yn credu hynny. O, wel, dewch hwnna. Ond dwi'n meddwl bod rhaid i ni newid y ffordd dyn ni'n neud angwleidyfiaeth ni. A dwi'n credu bod Llywodraeth Cymru wedi wneud camgymeriadau yn y ffordd maen nhw wedi trin y siambr yng Nghaerdydd yn ystod yr wythnosau diwethaf trwy dileu cynigion yn lle trio gwella nhw. A dwi'n meddwl bod na bwyslais arni fel Plaidia trio cydweithio fwy. Ond ni'n siomedig iawn bod Plaid Cymru... Ond does na ddim cydweithio rhwng y Blaid yn San Steffan ac y Mae Caerdydd? Erbyn cyllideb Cymru, bythefnos yn ôl, ond ni'n siomedig bod y Blaid Lafur yn San Steffan wedi pleidleisio yn erbyn gwelliant Llinos wythnos diwethaf. Mae'n debyg, Alun Davies. Llai ofyn un cwestiwn bach to. Mae'n debyg mae chi fydd yn ysgrifennu y manifesto ar gyfer y Blaid Lafur flwyddyn nesaf. Ond mae'n debyg hefyd fod Torsten Bell, yr aelod seneddol dros orllewin Abertawe,
pynciau yn bwydo mewn i'r broses hon. Wedi cael ei ofyn, dwi ddim bellach. Dim yn bellach, mae'n aelod... Felly chi wedi cael eich ffordd fyna, felly? Na, dwi ddim wedi cael y ffordd o gwbl. Mi gofyn o Eluned i tost yn cymryd rhan yn y broses cyn i fe gael ei benodi'r llywodraeth. Naw bod e wedi cael ei penodi'r llywodraeth, yn amlwg dyw e ddim yn iawn bod e'n chwarae rôl pleidiol hefyd. So, dyna'r reswm am hynny. Ond dwi yn meddwl bod yna bwynt bwysig fan hyn, a bwynt i pleidio ble dyn ni'n cytuno i gydweithio mwyn les Cymru. A mae yna sawl enghraifft ble... Ond fydd ddylech chi fod yn cytuno ar hyn, na? Mae yna cytundeb rhwng Plaid Cymru rhwng yr un blaid, eich blaid chi. A'r Blaid Lafur a hwn. A mae rhaid i ni rwysyd ffindio ffordd o gydweithio i sicrhau bod ni'n gael y peth yma wedi datganoli i Gymru. A wedyn bod ni'n buddsoddi... Beth yw'r negeseuon na chi'n rhoi... Be dwi'n gweud off y blaid yn San Steffan yw i gefnogi polisi dyn ni wedi lunio fel Llafur Cymru. A dwi yn eisiau gweld fel enghraifft fel datganoli infrastructure reilffyrdd. Mae hynny yn polisi yng Nghaerdydd hefyd. A mae'n bwysig bod hynny yn digwydd. Mae gen i 2 reilffordd yn ymnetholaeth fi. Un sydd wedi datganoli a mae buddsoddiadau wedi bod. Un sydd ddim wedi datganoli a does dim buddsoddiad wedi bod. Deud chi oedd yn cymunedau yn Cwm Ebw pam dyn nhw ddim yn cael un buddsoddiadau nawn nhw gael yn Cwm Rhymni. Mae'n nonsens. Dyw y setliad ddim yn gweithio i Gymru a mae rhaid bod gyda ni setliad gwahanol. Diolch yn fawr iawn i chi Banelwyd ac i chi gynulleidfa'n fyna am y drafodaeth hynod ddiddorol yna. Ond mae'n amser nawr i ni fynd am egwyl ar Pawb a'i Farn. Fe welwn i chi mewn o 2 funud pan fyddwn ni'n trafod diogelwch y wlad a'n dyletswydd ni i ddiogelu gweddill y byd. Welwch chi mewn 2 funud.
Croeso nôl I Pawb a'i Farn yn darlledu heno o ddinas Bangor. Fe ewn ni yn syth ymlaen nawr at ein cwestiwn nesaf ni, ac mae hwnnw yn dod gan Robert Idris. Robert, beth yw'r cwestiwn? Onid gwariant ar ryfel I wariannu y lluoedd arfog, beth am I ni beidio a militareiddio Cymru ymhellach? Oni fydda'n well chwilio am waith I bobl ifanc Cymru yn yr unig ryfal sydd yn werth I ymladd, sef yn erbyn newid hinsawdd. Diolch I chi, Robert, ond a'i aros gyda chi. Ydych chi'n credu felly, dyw I ddim yn bwysig I ddiogelu y wlad? Be, da chi feddwl wrth diogelwch, dydwch? Wel, gadwch mi wrthyn gyfaill. Da chi'n sôn rwan am dorri arian yr wrth y gwledydd clota. Da chi felly yn ei cyflyru nhw I weld ni fel gelynion yn tydach. Da chi'n sôn am roed rhyfal yn flaenllaw, mae'r tabyrdau rhyfel I clywed yn ddyddiol. Dyna da ni'n glywed ar y newyddion, bod rhaid cynyddu y gwariant trwy'r amser. 2 flynedd ar 20 yn ôl I heddiw yr ath Blair a ni I ryfal yn erbyn Irac. Canodd y filodd o bobl yma wedi marw do, y wlad yn deilchion. Mae bob rhyfal yn arwain at drychineb. Does mond rhaid I ni edrych ar Gaza, ac o'n I glywed mwy am hynny. Da chi'n mond yn edrych ar Wcrain. Da chi'n edrych ar beth sy'n digwydd yn Affrica. Rhyfelo dros adnodda ydy'r rhain. Dysonela nhw ddim oll a diogelwch y wlad go iawn. Dyna di'r esgus, ac wrth gwrs mae elfen o hynny yno fo, ond go iawn, bydd rhyfel Irac am olew, mae'r rhyfel yn Wcrain am adnoddau Wcrain, mae'r rhyfel yn Gaza am adnoddau Gaza. Dydy dyngarwch ddim yn bodoli yn yr holl faes yma. Mae'n llywodraeth ni, stamr at 'i geseilia mewn gwaed yn Gaza, yn cefnogi y rhyfel yn tydi yn Gaza. Mae wedi gwneud bob peth fedar o I barhau y rhyfel yn Wcrain hefyd. Dylsa fo gyda ni gwilydd bod ni'n byw yn ffasiwn wlad, dweud y gwir, a mi oedd y llywodraeth doriad o'i blaenau nhw yn llawn gwaith, neu ddim gwell beth bynnag. Mi ddylsa ni fod yn meddwl am ddyfodol gwell i'n pobl ifanc ni. Dylsa ni ddim yn bod yn mynd I lefydd fatha Bangor, Wrecsam, Caernarfon, Abertawe, Caerdydd, I hudo pobl ifanc i'r lluoedd arfog, mwyn chi gael arwyr diniwad sydd yn cael I difetha I bywydau nhw'n tydyn. A chi gwybod, beth sy'n digwydd hefyd, wrth gwrs, mae gynnwch chi yr holl gynlluniau yma I filitareiddio Cymru ymhellach. Edrychwch chi Sir Benfro, Farc against Arc, chi yn sôn am system I orychwilio a mynd ar hyfel i'r gofod I bob pwrpas. Cerwch chi RAF Valley, mi welwch chi bod prif gwmni arfau Israel, sef Elbit Systems, yn hyfforddi ein peilotiaid ni. Mae'n hynny'n warthus. Diolch yn fawr I chi, Robert. O'n i'n gweld chi fan hyn, ladies, yn nodio'ch pennau. Chi'n cytuno gyda Robert, felly? 100%. Pam? Wel, am bob dim mae o newydd ddeud, y ddeud y gwir, ond mae yna ochr arall hefyd I ffaith bod y militareiddio ddim yn diogelu ni. Mae pris am militareiddio mwy a mwy yn disgyn ar sgwydda bobl mwy a tlota a bregus yn y byd. A mae'r rhoid yr arian sydd I fod ar y cyllid cymorth rhyngwladol I fewn I arfa yn cael effaith dyngarol ofnadwy. A mae cymorth Cristnogol a gymaint o elusennau eraill wedi sôn amdan hyn a wedi gofyn I roed yr arian yn ôl yn y cyllid hynny sydd yn mynd I arbed bywydau bobl, gweithio ar vaccines I plant bach, pecynnau bwyd I ffoaduriaid, ac sydd yn mynd I helpu pobl ar draws y byd. A swn i'n licio gofyn i'r panel sef nhw'n teimlo am y ffaith bod ni'n troi yn cefnau'r bobl tlota a mwyaf bregus y byd, a bod ni wedi mynd yn ôl ar ein gair ynglyn â cyllido cymorth rhyngwladol. Cyn bod ni'n mynd at panel, Peter Gilby gael ddod mewn a chi fan hyn. Beth yw'ch barn chi ar y pwnc hwn? Wel, yn amlwg mae'n diogelwch ni yn bwysig iawn, ond I fod yn onest, mae'r penderfyniad mae'r Ceir Stam wedi wneud yn anwybyddu'r ffaith bod cyllideb cymorth tramor yn hyrwyddo'n diogelwch ac ar heddwch y byd hefyd, a mae fe'n siomedig iawn I weld Llywodraeth Lafur torri'r cyllideb I fron hanner. A chi'n gweithio yn y maes, yn ydych chi? Fi'n gweithio I Hub Cymru Africa. Ni'n cefnogi grwpiau a elusennau sy'n gweithio yn Africa. Mae'r effaith yn mynd I fod yn fawr, enwedig, achos
ar hyn o bryd, mae'r rhan fwyaf o'r cyllideb cymorth tramor yn mynd i reoli'r asylum system yn y wlad hyn. So mae'r arian ddim yn actually mynd tramor chwaith. So o leia dylai'r Llywodraeth Deyrnas Unedig symud y cyfrifoldeb asylum o'r cyllideb cymorth tramor i'r Home Office. Peter, diolch yn fawr iawn am eich cyfrannu chi fyna. Na i ddod ar panel mewn na ato chi, Alun Davies, fel o'n i'n sôn fyna. Ceir Starmer wedi gostwng gwariant ar gymorth tramor ac yn gweud bod e am gynyddu'r gwariant ar amddiffyn i 300 o GDP os mae'n ennill yr etholiad nesaf. Ydy hynny'n ddeheuad i chi'n croesawu? Dwi'n cytuno gyda'r pwynt a cymorth tramor. Dwi'n credu dylsyn Ydy hynny'n ddeheuad i chi'n croesawu? Dwi'n credu dylsyn ni bod yn torri cyllideb cymorth tramor. Dwi'n credu bod gyda ni Na i ofyn eto, ydy hynny'n ddeheuad i chi'n croesawu? Yn y byd. Dwi yn croesawu cynyddu gwariant ar amddiffyn, ydw. A dwi'n clywed y lleisiau yma heno. Pythefnos yn ôl, o'n i mewn shelter yn Kiev gyda drones Russia uwchben ni. Ac o'n i'n clywed air defence gan Ukraine yn saethu'r drones lawr. Petai ni'n stopio cefnogi Ukraine, bydd pobl yn marw. A bydd ni yn y gorllewin yn gyfrifol am hynny. Dyw'r Ukrainians ddim yn ymlaf am i adnoddau nhw. Maen nhw'n ymlaf dros i rhyddid nhw. Maen nhw'n ymlaf dros i gwerthoedd nhw. A mae gyda ni y hawl i eistedd fan hyn, a cynnal y trafodaeth yma, oherwydd bod pobl a milwyr wedi marw i amddiffyn ein hawl ni ac ein democratiaeth ni. A mi nath i ni 80 mlynedd yn ôl, a mae'n edrych yn debyg. Wy'n mynd i benni yn pwynt. A dwi ddim yn mynd i cynnig free pass i Putin. Mae rhaid i ni gwrthwynebu Putin. Mae rhaid i ni, a ni'n gweld gwendid mae Brexit wedi achosi i ni fel Ewrop nawr. A dwi'n meddwl bod rhaid i ni buddsoddi yn byddin a llioedd arfog. Mae rhaid i ni buddsoddi yn y diwydiant amddiffyn, a mae rhaid i ni bod yn barod i amddiffyn gwledydd fel Estonia. Mae BBC yn reportio heddiw o Estonia, ble mae yna bythygiad o Russia i wledydd NATO. A dyn ni'n gwybod ni'n ffeiri trystio Trump. A ni'n gwybod bod Trump eisiau gwneud yr un peth i Ukraine, a nath yr Almaen, yr Undeb Sofiataidd, i Gwlad Pwyl, blynyddoedd yn ôl. Maen nhw eisiau rhannu Ukraine a defnyddio adnoddau naturiol Ukraine. Dwi ddim eisiau hynny. Mae pobl Ukraine a front-line Europe hyn o bryd, a wy'n credu gan pob un o'n ni y gyfrifoldeb i cefnogi nhw yn y frwydr ac yn y rhyfel yn erbyn Putin. A mi fai yn mynd mas fan o eto mewn pythefnos, a dwi'n falch iawn i gael cefnogaeth mynetholaeth a pobl Cymru wrth cefnogi pobl Ukraine. Diolch yn fawr, Alun Davies, oedd yna law wedi mynd lan yn syth fan hyn. Dwi'n credu bod arfogi'n aml iawn yn gwneud rhyfeloedd yn hirach yn hytrach nag yn datrys nhw. Dwi'n siŵr bod ni gyd dechrau mis yma wedi dathlu mewn rhyw ffordd yn gwyl yn awsant. A falle'r adeg yma'r flwyddyn, dyn ni'n meddwl pwy ydyn ni fel pobl, beth yw'r gwerthoedd sydd yn bwysig ac yn ganolog ac yn hanfodol i ni fel cenedl. A dwi'n meddwl bod yna draddodiad gwych iawn yng Nghymru o gefnogi pobl clota, pobl mwy anghennus, boed yn byw yn eich cymunedau chi neu dramor, a boi'n bwysig i ni barhau nid jyst i gyfrannu beth ni'n rhoi, ond cyfrannu mwy a bwrw targed yr UN ar beth sy'n angen i ni gyfrannu. Cyfrannu at heddwch ail adeiladu lle mae rhyfeloedd wedi bod, pecynnau bwyd, vaccines i blant bach, nid arfer. Diolch yn fawr, a mae yna law fan hyn hefyd. Dwi'n meddwl mae problem yn mynd yn ôl 20 blwyddyn, achos mae Putin i mynd i Chechnya, a Georgia, a Crimea, a wnaeth o'n dweud dim byd. Wnaeth o'n cario ymlaen yn prynu awyl yn derbyn yn arian. A mae hwn yn pam rwan mae pobl yn Ukraine angen a dwi'n meddwl, da ni ddim yn really
dysgu y gles o hwn, achos mae'n un peth yn anffodus efo Trump, efo China rwan, ond da ni cario ymlaen. Mae Rachel Reid eisiau cario ymlaen I buddsoddi efo China. A byddi yn un peth. Diolch yn fawr iawn. Dyfrig, dewch i mewn fan hyn. Gai gytuno, dwi'n meddwl bod na fethiant I sefyll yn gadarn yn erbyn rhywun fel Putin yn mynd yn ôl 10-15 mlynedd. A mi ydyn ni'n gweld beth sy'n digwydd pan nad ydy pobl yn fod yn sefyll. Mae'n ddrwg yn anghytuno efo chi robot, ond mae rhaid ni fod yn gyfan gwbl realistig am beth I maint y bygythiad sydd yn wynebu gwareiddiad ar hyn o bryd. Hynny, mi ydyn ni o dan berig y bydd yr holl drefn ddemocrataidd ryddfrydol sydd wedi bodoli ers diwedd yr ail ryfel byd gafodd I sefydlu yn chi'n dilyn y drychineb weitha yn undynoliaeth, bod pobl yn anghofio gwersi honno, a gwers mwyaf sylfaenol yr ail ryfel byd oedd, dydych chi ddim yn gadael I bobl fel Putin o'r esgyn gwledydd, mae'r rhaid I ni sefyll yn greu, a wedyn chi tydw I ddim yn rhywun sydd yn gefnogol, o Keir Starmer, na Macron, na unrhyw un ar arweinydd eraill, ond dwi'n eithriadol o falch bod Ewrop wedi gallu dod at ei gilydd yn yr wythnosau dwytha yma a wedi gwneud safiad lle mae America yn amlwg... Be di'r gwahaniaeth? Sori, be di'r gwahaniaeth rhwng ymladd yn erbyn Putin ac eto cefnogi Netanyahu? Nes i'n crybwyll Netanyahu, a dydw I ddim yn cefnogi Netanyahu. Mae Netanyahu yn arweinydd asgell dde eithafol a ddylsa fod o flaen y llys rhyngwladol yn yr Hague. Reit? Doedd e'n dwywaith am hynny. Ond mae Putin yn heiddi bod yn union yr un lle efo, oherwydd, ond mae rhaid ni gofio fel o ddalun yn dweud, mae Putin ar yn stepan drws ni. Os syrthith Ukraine, lle fydd nesa ydy'r cwestiwn. A nid yn unig bod ar yn stepan drws ni, mae o fewn yr Undeb Ewropeaidd drwy bobl fel Orbán yng Ngwlad Hwngari. Mae'r bygythiad yn fama yn gyfan gwbl greiddiol I pwy ydyn ni. Ac dwi'n meddwl bod pobl, chi'n mi glywon i'w sos yma bod yr olaf o'r milwyr nath ymladd yn Battle of Britain wedi marw. Mae'r genhedlaeth yna wedi marw, a dwi'n poeni bod ni yn anghofio gwersi sylfaenol nath y genhedlaeth yna I dysgu. Ac gwau ni, oherwydd, os oes rhyfel byd arall rwan, nid fydd na ddim dod allan ohoni hi fel y gnathon ni 70 o flynyddoedd yn ôl. Fydd na ddim ohona ni ar ôl os da ni'n gadael I gyrraedd. Diolch yn fawr iawn, Dyfrig. Yn gyflym iawn fi am ddod nôl atoch chi'ch droi, a wedyn dyna ni am y drafodaeth. Felly, beth hoffech chi ddweud? O'n i eisiau dweud, wrth gwrs, mae bobl marw mewn rhyfeloedd, ond mae yna blant bach o dynnu nôl cymort yn garo. Mae yna blant bach yn mynd I fod yn marw o ddiffyg bwyd, o ddiffyg vaccines, a mae gwaed nhw ar yn dwylo ni os dyn ni'n tynnu'r pres yna nôl. Gai ddod â Llinos Medi, achos fe wedodd Liz Saville-Roberts bod e'n gamgymeriad I dorri cymorth tramor, felly beth sydd yn cael I dorri felly I ariannu hyn? Oes, gai jyst dweud, pan ydych chi'n cael echethol I swydd fel hyn, mae'n gymaint o herian doch eich ffordd chi, y diwrnod yna yn y trafodaethau sydd wedi bod, mae torri y cymorth rhyngwladol hefyd yn torri cyllideb amddiffyn. Achos mae cyllideb rhyngwladol yn amddiffyn ni o nifer o bethau. Ond mae'n benderfyniad anodd I'w gwneud, yn does? Mae rhaid torri Oes, a mae gennym ni lywodraeth sydd eisiau mynd ar ôl y tlota, ac yn lle mynd ar ôl y pobl mwyaf cyfoethog yn cymdeithas I gael tref. Mae yna ffyrdd. Y camgymeriad sylfaenol y fama oedd gwneud penderfyniad I dorri y cefnogaeth yna i'r rhai mwyaf bregus sydd angen y cefnogaeth, ac ar yr un pryd wneud y penderfyniad ar amddiffyn. A wedyn mae rhaid I ni penderfynu un neu'r llall. Na, mae angen amddiffyn y gwledydd yma ar bobl sydd angen yn amddiffyn, a mae angen ariannu hynny'r gorau'n gallwn ni. Mae hefyd angen, a dwi'n gwybod, Roberts, mae gennau barch mawr atoch chi, ond mae hwn yn anodd iawn yn egwyddorol I mi ddeud hefyd, ond mae gennym ni hefyd gyfrifoldeb I amddiffyn. Mae gennym ni gyfrifoldeb I wneud yn siŵr bod ni'n gallu goresgyn yr unigolion yma. Nad ydyn ni eisiau nhw'n rhan o'n llyfrau hanes ni, ond da ni hefyd eisiau wneud yn siŵr nad ydyn nhw'n llyfrau hanes ni am bethau mwy safol na maen nhw wedi wneud yn barod. Felly mae rhaid I ni fod yn barod I amddiffyn, a mae rhaid I ni ddangos. A mae yna doriadau enbyd wedi bod i'n amddiffyn ni. Mae amddiffyn hefyd wedi cael ei dorri yn ôl, ac mae pawb ar hyd y byd gan gynnwys Putin yn gwybod
pa mor fregus ydyn ni pan mae'n dod i ariannu amddiffyn. Felly mae'r rhaid, ond plis, peidiwch â cymlethu'r ddau, mae angen ariannu a gwneud yn siŵr bod yna ddigon yna o ran cymorth. Mae'n rhaid wneud yn siŵr o hynny. Diolch yn fawr iawn i chi, Llinos, a diolch yn fawr iawn i chi gynulleidfa hefyd. Be da ni bod yn wedi lle ydych chi'n mynd i gael y pres i ariannu nhw'n bellach? Bydd rhaid i ni drafod hynny. Bydd rhaid i ni drafod hynny mewn penod arall, achos does dim amser. 11,000 o bobl croesog yn gadael Prydain Fawr. Does dim amser, da ni drafod hynny yn anffodus. Fe sydd yn mynd yn ni mlaen nawr at ein cwestiwn ola ni. A mae'r cwestiwn hwnnw yn dod gan Elen. Ble mae Elen? Y cwestiwn ysgolwch yma. Diolch. O ystyried yr heriau economaidd presennol a'r cyflwyniad o gost ychwanegol i'r yswirion gwladol o cyntaf Ebrill, i fentre cymunedol a'r trydydd sector sydd yn darparu gwasanaethau hanfodol i bobl bregus yn y maes gofal cymdeithasol, maes gofal diwedd oes, plant o bobl ifanc sy'n ddigartre. Ym mha ffordd mae'r panel o'r farn bod hyn yn gynaladwy? Cyn bod ni yn mynd at y panel, Elen, fi am just aros gyda chi am ychydig bach, achos chi ynghlwm ag antur wynebau, yn dydych? Yndw. Ydych chi yn gofidio eich bod chi o bosib yn mynd i orfod colli swyddi yn sgil hyn? Yndw. Dwi'n teimlo'n ofnadwy rwystredig efo'r sefyllfa presennol sgynna ni'n Mhrydain a sy'n cael effaith sylweddol ar y Cymru. Dwi'n siomedig a dwi'n boenus. Mae 5 miliwn o fentre bach a mentre canolig ym Mhrydain, a mae'r mentre yna yn cyfrannu'n sylweddol i'w cymunedau. Os dyn ni mewn sefyllfa wan lle dyn ni'n gorfod rhewi swyddi, peidio creu swyddi sa bod nhw'n hanfodol a bod nhw'n y maes gofal, a hefyd dyn ni'n gallu datblygu gwasanaethau newydd chwaith. Dyn ni'n gwybod bod yna blant a bobl ifanc cymhleth a dwys yn dod drwy'n system ni. Dwi'n gadeirydd Ysgol Pendalar, dwi'n gweld hyn yn wythnosol, yn ddyddiol. Ac os dyn ni'n cario ymlaen fel yma, bydd yna ddim gwasanaethau i'n plant a'n bobl ifanc ni. Ar y pryd dwi'n teimlo bod ni'n targedu'r pobl mwyaf bregus yn ein cymdeithas ni, pobl sydd fwy tlawd yn ein cymdeithas ni, a i fod yn onest, dwi o'r farn dyn ni ddim di codi trethu yn y llefydd cywir. So ni'n codi trethu yn y llefydd cywir, so ni'n gallu darparu'r gwasanaethau yma. Diolch yn fawr i chi, Elen. Fe dda fi at y panel yn y man, ond Hayden gai ddod mewn â chi fan hyn, achos ydych chi hefyd yn gweithio gyda rhyw 40 o fentre, yn dydych chi? Ynddi, mae cymunedoli cyf yn rhwydwaith o fentre cymunedol yma yng Ngwynedd. A fedra ni ymfalchio yng Ngwynedd, mae gennym ni ddiwylliant sy'n mynd yn ôl degawda o fentre cymunedol sydd yn gwneud gwahaniaeth i'n cymunedau ni. Yr cyfraniad da ni'n rhoi fel sector i fewn i'r economi leol yn un peth ar holl cyflogi pobl ar llawn amser ac rhan amser a'r gwirfoddolwyr hefyd sydd yn rhan o'r gymuned o gymunedau fel petai. Felly mae yn codi pryder mawr clywed bygythiad yma, ond hefyd mae yna gyfleon, mae rai ni edrych ar y gyfleon mae mentra cymunedol hefyd yn rhoi, ac os ni'n gallu buddsoddi yn uniongyrchol i'n cymunedau ni, mae'r fframwaith a mae'r isadeiledd yna yn barod felly de. Ond ia, cryfder ar y cyd ydy ni sbenawd ni, a da ni'n credu'n hynna yn Ngwynedd felly de. Da fi mewn â chi Mostyn fan hyn. Codi trethu, nath Elen sôn fan hyn. Mae hynny'n syniad fyddech chi yn erbyn, dwi'n cymryd? Ond ddadl yn Senedd Cymru ddoe amdan yr effaith mae swiriant cenedlaethol newidiadau yn gael ar y trydydd sector. Dwi'n meddwl bod anturwain fawr, da chi'n gorfod ffeindio 72,000 o bunnoedd yn ychwanegol. Marie Curie yng Nghymru gorfod chwilio am 250,000, Tenefus Cymru 250,000, adferiad, elusen, iechyd meddwl, 600,000 o bunnoedd. Mae'r peth yn ddifrifol. Mae 900 punt pob gweithiwr sy'r cyflog cyfartalog, a mae'r costau yna yn ôl yr OBR, mynd i gael 3 chwarter, mynd i gael ei basio ymlaen i'r gweithwyr, ac yma Brifysgol Bangor, maen nhw'n chwilio am 15 miliwn o bunnoedd arbedion yn rhannol oherwydd y newidiadau i'r yswiriant cenedlaethol. A dyn, beth sy'n ddifrifol ydy bod ni'n hollol ddibynnol o'r wlad ar cyfraniad yr trydydd sector. Does gyda ni'n arian i dalu i wneud fwy trwy y wlad ei hun. A felly mae'r Llywodraeth Llafur Prydeinig wedi dweud neu prif nod nhw wedi tyfu'r economi, ond mae'r newidiadau yswiriant cenedlaethol
yn cael effaith difrifol ar economi. Mae'r economi wedi mynd i Chi'n lawr chwerthin fyna, Alun? Pam dych chi'n Dyle chwerthin bod ni'n fyna? sgrapio Gael gwersi economaidd gan y blaid gydwadol yn tipyn o beth. Chymod, y blaid nath cynnig Liz Truss i ni a crasio'r economi. So dwi'n credu bod gyda chi unrhyw hygrededd. O ran y swyddi'n Gogledd Cymru, polisi ceidwadol sydd yn sir ffynt awr exam, polisi ceidwadol di synchu trwy Gogledd Cymru, polisi ceidwadol ydy'r porthaf rhydd Caergybi. Gadewch i ni roi cyfle i Alun. Dwi yn meddwl bod angen trafodaeth fwy aiddyd ym Mhrydain a trethu. Dwi'n clywed pobl yn cymrydau pan ni'n gweud bod codi trethu. Ond ni'n gwybod bod pobl pleidleisio yn erbyn hynny mewn pob etholiad. Ni'n gweld hynny yn y bwlch balad. Felly dwi yn meddwl bod rhaid i ni cynnal trafodaeth. Pwy fath o wasanaethau dyn ni eisiau gweld yn ein cymunedau ni. A dwi'n gweld y gwaith mae Trydydd Sector yn gwneud yn fy netholaeth i, a dwi'n cydweithio gyda nhw pob wythnos. Mae'n gwaith hynod o bwysig ymhlith pobl fwy o fregus ambell waith, a dwi'n cydnabod hynny. Ac dwi'n cydnabod hefyd bod hyn yn mynd i frifo. Ac dwi'n mynd i wneud unrhyw esgusodion. Ond di yn angenrheidiol? Ond mae yn angenrheidiol ar hyn o bryd oherwydd manifesto llafur. Ond mae yna sawl peth fysyn ni eisiau gweld. Dwi eisiau gweld ni ail ymwelodiau ar y fachnad sengl, ac dwi'n credu bod Brexit wedi gwanhau yn economi ni, felly ni'n talu fwy o trethu, ond ni'n gael llai o incwm. A mae hynny yn impact Brexit, a mae rhaid ni cydnabod hynny. Ond nid ydym ni wedi cael y ddadl honno? Na, dwi ddim wedi cael y ddadl. Sa'n mynd i stopio. Chi'n siŵr? Dwi ddim yn mynd i stopio. Credu chi wedi cael tipyn o gyfle. Dwi ddim yn mynd i stopio dadle yn erbyn Brexit, oherwydd dwi'n gweld y impact mae'n cael ar ein cymunedau ni, ar ein gwlad ni, ac hefyd a pobl ifanc sydd wedi colli y cyfleroedd. Gai ddod mewn â Llinos yn gyflym iawn. Just gweud, mae angen a trafodaeth aidded y bwyty trethu. Dwi'n credu bod rhaid i bob un ohoni talu fwy o trethu oes ni eisiau gwasanaethau gwell. Gai jyst dweud, gyda bob dyledus parch chi ddweud bod o manifesto llafur, dwi'n meddwl bod tynnu winter fuel y manifesto llafur chwaith, a dwi'n meddwl bod chwaith capio 2 blant na tynnu bydd daliadau lawr yn rhan y manifesto llafur, so dwi'n siŵr iawn. Mae hwn yn gael effaith yng Nghymru. Mae 99.3% o busnesau Cymru yn busnesau bach a canolig, felly mae'r effaith yn mynd i fod ar y busnesau bach yna, sef yn taro economi ni, ac o hynny mae 94% yn nhw, y meicro, yn cyflogi o dan 9 o gyflogwyr yn cael ei gyflogi yna. Felly mae'n bwysig bod ni yn adnabod hynny. Mae yna atebion. Ac i chdi ddweud bod yna 11,000 o bobl cyfoethog yn gadael Prydain achos bod nhw'n fodlon cyfrannu i sicrhau bod nhw'n rhoi y cyfleoedd gorau i'r rhai sydd angen y gefnogaeth yna. Mae yna gwestiwn y fan ynglyn â... Mae yna lot o bobl cyfoethog sy'n dweud da ni'n fodlon i gyfrannu. Da ni'n fodlon talu fewn. Da ni eisiau gweld yn wlad yma'n llwyddo. Da ni eisiau gweld gwasanaethau gyhoeddus ar y gorau. Diolch yn fawr iawn. Fe rai fi dorri ar eich traws chi fyna, sori, achos mae amser yn mynd yn ei flan. A mae yna un peth arall ni i drafod cyn i ni orffen. A hynny yw yn sgil sefyllfa drychinebus rygbi Cymru ar y funud. Mae galw wedi bod i wneud rhywbeth am y peth. Mae prif weithredwr Undeb Rygbi Cymru, a bu Tierney, wedi dweud heddi bod rhaid i'r corff dderbyn cyfrifoldeb llawn am ddirywiad y tîm cenedlaethol wedi iddyn nhw golli 17 gêm brawf yn olynol. Mae hi'n dweud bod y chwaraewyr wedi cael ei methu gan y rheini sy'n rheoli'r gamp yng Nghymru. Ond mae'n dweud i bod hi am barhau yn ei rôl. Ac Alun Davies, fi'n gwybod bod chi yn fan enfawr o rygbi, ond gai ofyn y cwestiwn syml, ydych chi'n credu y dyle Abi Tierney aros yn ei swydd? O'n i yn y stadiwm wythnos diwethaf ac gofyn dod galones i weld beth digwyddodd i chwaraewyr Cymru ac i'r gêm. Ac os yw Abi yn gallu newid y gêm, newid y strwythyr y WRU yn ystod y misoedd nesaf, mae yna croeso i fi aros, ond oes nag yw hi, mae rhaid bod na newid yn top y WRU. Ac ydy hynny'n golygu cael prif weithredwr newydd? Os nag yw Abi yn cyflwyno y newidiadau mae wedi addo gwneud, bydd rhaid ni gael rhywun mewn sy'n gallu newid yr undeb. Dyn ni wedi gweld yr undeb yn dirywio ers blynyddoedd. O pob un ohonyn ni'n gwybod bod y darnod yma yn dod. A mae Abi wedi deud beth mae wedi deud heddiw. A dwi'n croesawu hynny gyda llaw. Dwi'n croesawu i llythau hi heddiw. A dwi'n falch iawn bod hi wedi amddiffyn y chwaraewyr hefyd. A mae hynny'n holl bwysig. Dyn ni edrych ymlaen at tîm menywod nawr yn chwarae yn yr Alban. Y penwythnos yma. A dwi eisiau cefnogi nhw, a mae rhaid ni cefnogi y tîm.
Diolch yn fawr iawn i chi, Alun, a chofiwch chi gytre mi fyddwch chi yn gallu gwylio rhaglen arbennig nos Lun nesa ar gyfwng rygbi Cymru am 9 o'r gloch ar S4C, lle fyddwn ni yn trafod yr argyfwng yna. Ond diolch yn fawr iawn i chi am eich cyfraniad fyna, Alun. Wel, dyna ni am heno. Diolch i bawb fan hyn am rannu'ch barn ar y pynciau yna sydd o bwys i chi. A chi gytre cofiwch ddilyn ni ar X, lle byddwn ni yn ymateb i straeon mawr y mis nesaf. Os ych chi am ddweud eich dweud gyda ni, byddwn ni yng Nglanllyn, nid